Elĩ ala masikatĩtwe na mavĩtyo ma kũmũaa mũmanyĩw'a wa kĩmanyĩsyo kĩnene kya Rongo, Sharon Otieno, kwĩ mwei wa kenda mwakanĩ wa 2018 nĩmakwatĩkana na mavĩtyo nthĩnĩ wa ũtwi wa mũthya. Mũsili wa makoani kotinĩ wa Milimani, Lady Justice Cecilia Githua, nĩwatw'a kana ngalĩko ya ũsikatani nĩnenganĩte ũĩkĩĩthyo ũte na makana kana Obado nĩwanenganie mbesa kũmũkilĩthya Sharon nĩ kenda ndakatangase ĩũlũ wa ũnyanya woo. Koti ĩngĩ nĩweethĩa kana ũla waĩ mũtetheesya wa Obado, Michael Oyamo, na ũla waĩ kalanĩ wa kaunti ya Migori, Caspal Obiero, nĩmasangie vanene nthĩnĩ wa ũaani ũũ. Atatũ ayu mekala kolokolonĩ meteelete mũthenya wa kũsilĩlwa na mwaka mweũ nũkũtũelesya. Meaning that he was not physically present in the place where this offense was committed does not shield him from criminal culpability, since under the doctrine of common intention. Ĩtina wa kweteela vandũ va ĩlungu ya myaka 8 nongi kũkwata aki, andũ ma mũsyĩ wa mũmanyĩw'a wa kĩmanyĩsyo kya Rongo, Sharon Otieno, nĩmakwata ũvuũkyo ĩtina wa koti wa ĩũlũ kũtw'a kũmũkwata na mavĩtyo ma ũaani wa Sharon, ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Migori, Okoth Obado. The evidence on record irresistibly points to the fact that the accused persons with malice aforethought unlawfully caused the death of Sharon at the material time. It is therefore my finding that the prosecution has proved its case against the first, the second, and the third accused persons beyond any reasonable doubt. I consequently find each accused person guilty of the offence of murder, contrary to section 203 of the Penal Code, as charged in count 1. Each accused is accordingly convicted under section 322 of the Criminal Procedure Code. Mũsili wa makoani kotinĩ ũũ wa ĩũlũ Mũwandu Cecilia Githua nĩwawetaa kana koti ũũ wĩna ũkũsĩ wa kwĩana kana Obado nĩweekonisye ũaaninĩ ũsu. Applying the legal principles governing the application of circumstantial evidence to the present case, and having in mind the law regarding the definition of principal offenders as stipulated in section 20 of the Penal Code, I am satisfied that the circumstances presented in this case, taken cumulatively, form a chain so complete that there is no escape from the conclusion that the accused persons, jointly with others not before the court, committed the offence charged. Koti ũũ yĩngĩ nĩwamakwata na mavĩtyo ma ũaani ũũ Michael Juma Oyamo na Caspal Obiero, na ala mekũtw'ĩkĩkana kana mekonisye kwa vakuvĩ kũĩkĩĩthya kana Sharon nĩwooawa. Aa atatũ meĩthĩwa maisiĩwa rũmande vandũ va ĩlungu ya mĩthenya 21 meteelete kyovo kyoo. Sharon Otieno ooiwe mwei wa kenda mwakanĩ wa 2018, na mwĩĩ wake wekw'a kĩthekanĩ kĩmwe kauntinĩ ya Homa Bay. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Tũsonga na mbee, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaumanĩa vanene syĩko sya ateti kũtũmĩa mbũlĩli kũete ithokoo mbũmbanonĩ sya siasa, ĩtambya ĩla waweta ta yĩendee kwĩkĩa mũisyo mũuo wa nthĩ ya Kenya. Aineena ndambũkanĩ ya maendeeo wadinĩ ya Kangundo ya ĩũlũ, ngavana Wavinya nĩwakũlya mũika kũeka kũtũmĩka naĩ ayenda President William Ruto kũĩkĩĩthya nĩwamina syĩko isu sya ũsangĩli na ateti ala meũvangĩthya nduuthĩ isu kwosewa matambya mavyũ ma kĩ-mĩao. Boniface. Mwandu Wavinya Ndeti aineena kĩsionĩ kya Kangundo aweta kana no nginya atongoi ma kĩũteti mevathane na mĩtuo ya ũtũmĩa mbũlĩli mbũmbanonĩ sya kĩũteti. Eweta kana kĩndũ kĩĩ kĩendee na ũvĩngĩĩsa mũuo wa nthĩ ĩno ya Kenya, na ĩngĩ ethĩwa nĩkĩkũendeea twelekele ũsakũani mũnene, nĩkĩtonya ũvĩngĩĩsa maũndũ angĩ ta ũtandĩthya na kũlũngya andũ ala maendee na ũtandĩthya vaa Kenya. The politicians are also giving the security team a very hard task na kazi mingi. Watu wanaenda wanapanga goons, goons wakuja kuharibu mikutano. Mpaka hata magari ya watu inachomwa, watu karibu wauawe. Hiyo maneno ya goons hatutaki Kenya. Tunaenda wakati wa siasa. Kenya iko na wawekezaji wengi, wamefungua mafactory zao na nini na kampani zao hapa kutoka nje. Sasa sisi tukianza kupatiana instability, hata investors wanaogopa kuja Kenya. Hii Kenya inaenda wapi? Aendee na ũweta atongoi mena watho wa kũĩkĩĩthya kana kwĩna mũuo vate ũtũmĩa amũika kana ene nthĩ naĩ, na ĩngĩ atongoi kũĩkĩĩthya kana isio ila matongoesye nĩmatia syĩ mbaĩlu ite na thĩna ona ũmwe ĩtina wa kũmina ũtongoi woo. Viongozi wanakuja wanaenda, na ule kiongozi yuko awache Kenya ikiwa salama. Tunaelewana? Kutoka MCA mpaka president, all of us we serve terms, si ndio? Term yako ikiisha, mahali ulikuwa unafanya kazi umepaacha pakiwa salama, ama umewacha nchi kama umeharibu, ama umewacha county kama umeharibu, ama umeacha ward kama umeharibu. Vijana wetu, msikubali kutumiwa vibaya, kwa sababu hata mkiuawa, mazishi yenyu hawatakuja, hawawajui. O ta ũu nĩwaweta kana nũkũendeea na ĩkĩĩthya kana kaũntĩ ya Masakũ nĩyakwata maendeeo kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ, aikany'a ateti ala meona ta vena masindano ma maũndũ ma maendeeo katĩ wake na silikalĩ ya katĩ. Politicians wengine hapa wanafikiria Wavinya ako na competition na wao kwa miradi ya national government. Nawaambiaje, national government ikifanya miradi hapa, inafanyia watu wa Machakos. Na wakifanyia, lazima hata mimi kama gavana wa Machakos niangalie hiyo mradi kama imefanywa vizuri. Kwa sababu hiyo mradi inafanyiwa watu wa nani? Mwenye watu wa Machakos ni nani? Ũneeni ũyũ waendany'a na wa mũnini wa ngavana ũla wakosoa silikalĩ ya katĩ kwa kũlea kwĩanĩsya mawatho mayo, mũno mũno kũselesya ilovia sya silikalĩ sya mĩtiũko katĩ wa mathĩna angĩ ala silikalĩ ĩteanĩsye. Hii serikali tangu ingie imeleta so many policies ambazo zinaanguka. Wanaanza policy number one walileta ni Hustlers Fund. Today's Hustlers Fund iko wapi? Ilikwisha. Ilianguka, haikuanguka? Wakasema wanafanya mageuzi, ile ilikuwa NHIF. Nia yao ilikuwa kukula hiyo pesa ile ya wagonjwa ilikuwa huko. Wakakula yote. Leo ndio hiyo, haifanyii wananchi kazi. Gavana Wavinya ananunua madawa, watu wanakuja hospitali, lakini mgonjwa akiwa pale anaona kama SHA inafanya kazi. Lakini sisi kama counties tukituma hizo bills Nairobi, hawalipi. Hiyo imecollapse pia, inaenda kucollapse. Wameleta maneno mengine, wakasema sijui cooking gas itaenda chini. Sasa mwishowe tumeona wanapeana kule Ol Kalou. Sijui kama ilikuwa ile ya bei ya chini ama ilikuwa gani. Sasa wanasema the next students bunch, wale wanachukuliwa university, itakuwa bure. A tree climber begins from the bottom, not at the top. Mimi naomba hii serikali ya Kenya Kwanza, tafadhali tuanze kuclimb mti kutoka chini. Tuache hii maneno ya kusema ya juu, kwa sababu hiyo ni porojo, ndio nyinyi wananchi muandaliwe, mdanganywe, ndio mpigie hii serikali kura iendelee kutupelekea kodi juu na pesa ile shimo inaingia hatuioni. Kuma Kangundo kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. President William Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana no nginya silikalĩ ĩmine mbũlĩli vaa Kenya kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwatwaĩsya viasala, ũthaithi na ũteti vate kũlikĩlĩĩlwa. Aineenea State House mũsyĩnĩ wa Ilovi kavindanĩ kala ekomanĩte na athũkũmi ma mawĩa ma moko kaũntĩnĩ ya Ilovi, Ruto nĩwaweta kana ena mũĩkĩĩo na mũvĩa wa volisi nũũthũkũma wĩa waw'o kũĩkĩĩthya mbũlĩli nĩsyathela. Kavindanĩ kau nake minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaweta kana ũtũmĩi wa mbũlĩli ti mwingĩ ũndũ ateti aingĩ meũweta. Hosea Kĩmanzi. Na hawa tu ni mechanics, jua kali na artisans. Mũsumbĩ William Ruto aineenea vomanĩ ya mũsumbĩ kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, kavindanĩ kala ekomanĩte na athũkũmi ma mawĩa ma moko kaũntĩnĩ ya Ilovi, nĩwathingĩlĩĩla kana Kenya no mbaka ĩthĩwe nthĩ ya mũuo ĩna ũthasyo kwa kĩla mwene nthĩ. Aiweta o tondũ serikali yaminanie na nzangili sya ũng'ei wa indo, now'o ĩkũminana na mbũlĩli vaa Kenya. Hawa goons, nimesema ya kwamba kuna watu walikuwa wanatetea goons. Sasa tumekubaliana sisi wote, Hata hiyo mambo ya goons tutazima. Kenya lazima iwe ni nchi yenye iko na amani na kila Mkenya ataendesha biashara yake vile amefanya. Vile tulimalizana na terrorists, tukamalizana na cattle rustlers, tukamalizana na criminals ambao walikuwa wanaharibu mali ya Wakenya, pia tutamalizana na hawa goons. Kila Mkenya aweze kufanya biashara yake, aweze kufanya siasa yake, aweze kufanya maendeleo yake bila ya kusumbuliwa na mambo ya ukosefu wa usalama. Wĩ o vo, Mũsumbĩ aiweta kana ena mũĩkĩĩo na mũvĩa wa volisi wa Kenya kana nũthũkũma wĩa ũla waĩlĩte kũtetheesya kaũnĩ wa kũmina mbũlĩli ii. And I have confidence in our police service that they will deliver on their mandate to make sure that our country is secure. Kavindanĩ kau, nake minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen aiweta kana ũtũmĩi wa mbũlĩli vaa Kenya ti mwingĩ, o tondũ amwe ma ateti maendee na kũweta, aithingĩlĩla kana mĩvango nĩĩkĩtwe kũmina thĩna ũũ. This issue of goons and goonism is not as bad as being exaggerated. It's actually hyped around politics and politicians. And all these politicians have had bouncers, bodyguards, so-called bodyguards in quotes, that have from time to time get converted to goons. The fear the police had that if they deal with these criminals, they don't have public support, is now behind us. Deal with these goons ruthlessly, because now we have public support from all quarters, including the religious sector that were shielding these goons in churches and calling them our children. Ĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaweta kana moosa silikalĩ mwakanĩ tũendete, volisi onthe ala meũkonanw'a na ũaani wa ene nthĩ makosewa matambya momũ ma kĩ-mĩao. Aineena kyathĩnĩ kya misa ya akw'ũ ya atũtia James Muigai na Zakaria Gakinya, ala meũwetekana ta manoaiwe nĩ mbũlĩli mũthenyanĩ wa ũsakũani kũya Ol Kalou, kauntinĩ ya Nyandarua, matukũ 16 mweinĩ ũũ. Gachagua ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla ũkũmũweta ta wĩthĩĩtwe na kaũ wa ene nthĩ na ma kĩĩmanĩ, vala ithingĩlĩĩla ateti onthe ala meũkwata Ruto mbau kuma Mount Kenya makavalũka ũsakũaninĩ wa mwakanĩ wa 2027. Charles Kĩtavi nũkũtũelesya. Mũtongoi wa kĩama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaĩkĩĩthya kana ta ũlei moosa silikalĩ mwaka ũkĩte makeeka mawalyũku mũvĩanĩ wa volisi, kũwaĩlya vamwe na kwosa matambya mai ma kĩ-mĩao onthe meũkonanw'a na syĩko sya kũnyamasya na kũaa ene nthĩ. Mimi nataka nihakikishie nyinyi, hawa wale waliua hawa hawatashikwa. Ni hao polisi wameenda transfer na wanajulikana, lakini nataka nihakikishie familia ya kwamba there is no time limit in criminal acts. Next year, mwezi ya 10, hao askari waliua hawa, tutawakamata na wataenda kotini, watashtakiwa. Wale maofisa walivamia kanisa ya Mwiki, next year watakamatwa, wataenda kotini. Wale machifu ambayo wamehangaisha watu hapa, next year tutawafuta kazi, tuandike machifu wengine wapya. Aineenea kũya Ol Kalou kyathĩnĩ kya kũvoya mĩĩ ya ala meũwetekana ta manatiwe nĩ thayũ mokonĩ ma mbũlĩli ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnini wa Ol Kalou, Gachagua nĩwathingĩlĩĩle kana ĩlembeta ya kĩĩmanĩ nĩyĩyũmbanĩtye kũamũka tene ũsakũaninĩ tũendete, kũkũna kula sya kĩtai kũĩkĩĩthya kana Mũsumbĩ Ruto nĩwenũka na kana Kenya nĩyakwata mũsumbĩ ũngĩ. Na mimi niseme, hapa mlimani tutakuwa na Operation Fagia, si ndio? Ya kufagia wasaliti wote, watu ya UDA na watu ya Ruto, kuanzia MCA, MP, senator, governor, women rep, mpaka president. And there will be a wave that has not been witnessed in this region since 1992. Na kura yetu, tutapiga kura ile inaitagwa ya fujo. Kura ya kufukuza mtu, sio ya kuchagua mtu. Na hiyo kura ni tamu sana, si ndio? Ni tamu, si tamu? Wangapi wataamuka saa 9 kufukuza William Ruto? Kavindanĩ kau, mũyumbe mũsakũe wa Ol Kalou na kĩama kya DCP, Sammy Kamau Ngotho Waweru, nĩwatũla mũtĩ Mũsumbĩ Ruto vamwe na angĩ ala ũkũmakonany'a na syĩko sya kũnyamasya ene nthĩ ila inatumie amwe matiwa nĩ thayũ ĩvinda ya ũsakũani mũnini wa Ol Kalou Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ seneta wa Nyandarua, John Methu. To President Ruto, what do you gain, Kasongo, by gaining the whole world and losing your soul? Umepora nchi, umeiba kila kitu. Hatuna haja hizo, kaa nazo, lakini wacha kuua watoto wetu. Murkomen, that is the voice of a man who was dying in the hands of policemen. You maimed an innocent man. You shed blood of an innocent man. You will never have peace. President Ruto, as you sit at the State House, God has rejected your presidency. You will not have any peace. Your time is up. Deputy President, Mister Soprano, your time is up. You use this word, I use them to you. Mene, mene, tekel, upasi. Your time is written on the wall. Your time is up. Wakati mliona kura yenu imeshindikana, na mumejua watu ya Ol Kalou wamekataa mambo yenu, mkasema njia ambayo mtatumia ni ya kupiga watoto yetu. Wewe kama mzazi, unakaa chini kwa kikao ambayo inapanga watu yako yauawe. Ni sawa. Ni sawa tu. Ni sawa tu. Ni sawa tu. Ni sawa tu. Ndi livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Tũsonga na mbee, makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmatwaĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo mayenda haki sya ene nthĩ kũseseewa kumana na wongeleku wa syĩko sya ũaani ila syendee na kũlivotiwa vaa Kenya. Andamani aa nĩmenda mĩvĩa ya ũseseei kwĩkasa nthĩnĩ wa kwĩka ũkunĩkĩli wa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo vamwe na kũĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ũseseei, vala ĩngĩ wakũlya mũvĩa wa koti kũĩkĩĩthya ala makwatĩkana na mavĩtyo ma ũaani nĩmakomanw'a na mĩao. Onesmus. Makundi kĩvathũkany'o kuma vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmatwaĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo vaa mũsyĩnĩ wa Kitui kwĩ ũmũnthĩ, kumana na ũaani ũla wendee na ũkũsĩwa kauntinĩ ya Kitui, vala ene nthĩ mendee na kũawa. Meneena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kana ĩtambya yumanĩte na mĩkululĩ ya ũaani ĩla ĩendee na kũkũsĩwa kauntinĩ ya Kitui, na mũno masaanĩ ma ũtukũ, vala amwaitũ na aũme mendee na kũawa. Ũmũnthĩ twatũnga mũvea kũla kwĩ Action Aid Savannah NGO kũmbany'a kyathĩ kĩĩ na kũandamana kũtwaa ripoti sitũ vala syaĩle kũvika ĩũlũ wa ũaani ũla ũendee katika kaunti ya Kitui. Nĩtwoonie ũla mwalimũ waĩ ũkwa ngalĩko sya mũtitũ, na twaasya kana kĩndũ kĩĩ twakyeka kyendee nĩkĩkwete thĩna mwingĩ mũno, nũndũ kĩndũ kĩĩ twakĩlekeleelya kĩete thĩna mwingĩ mũno katika kaunti ya Kitui. Kumana nakyo, mĩkululĩ ĩĩ nĩmasukumie makundi aya kũlika malelũnĩ, no kana kwĩkĩĩthya kana haki sya ene nthĩ nĩsyasesewa, vala makũlya mĩvĩa ya ũseseei kwongela kĩthito kya ũseseei na kũsesea mwene nthĩ, na mũno masaanĩ ma ũtukũ. Kama tunavyosikia, ni mauaji yamekuwa yakikithiri sana kwenye kaunti hii yetu. Mimi wito wangu ni wakazi wa Kitui, uwe mgeni, uwe mzaliwa, uwe mpita njia, tafadhali tunataka heshima ya Kitui irudi, town yetu iache kuwa na jina baya. Ni sikitiko kubwa sana tumepoteza wananchi katika mji huu wetu. Tunaona vijana, tunaona wasichana. Saa hii usalama umekuwa ni kwa wote. Tujaribuni sana, tusijaribu na kuwa na unyanyapaa. Wewe jirani yako ukimwona akiwa na dhulma na mwenzake, jaribu utoe sauti. Tukinyamaza ndio mambo haya yatakithiri kwa wingi, na yakifika pale polisi, yafike kotini, tusiwe na kangaroo courts. Haki iweko kwa waathiriwa. O kavindanĩ kau, nĩmakũlya mũvĩa wa koti w'onthe nake ũkũkwatĩkana na mavĩtyo ma ũaani oswe matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao no kana kũnenge mĩsyĩ ya endwa moo ala mavikĩte na kũawa haki. Violence against anyone. It is not necessarily against women. Even men are facing violence from women. So we also need to sensitize our women that we also need to live in harmony. Usipreshe mwanaume umpeleke kwa ukuta kabisa mpaka aanze kukuona wewe si ule mpenzi alijua miaka 20 ama 5 ama 10 iliyopita. Umekuwa kitu ingine ya kumzuia kujiendeleza ama kuweza kusupport livelihood. Asikuone takataka ndio aweze kufika mahali ya kuweza kukuua. Manake ikifika pale huwa imefika kwa akili yake, inakuwa ni kitu ingine tofauti. Na mental health is very key. Once you are messed psychologically, you can do anything. Tuko committed kabisa kushughulikia na kusema tukomeshe dhuluma ya kijinsia, na pia tunaendeleza na tunahakikisha kwamba In terms of complaints, tunawezesha kupata makesi na tunahakikisha kwamba aliyepata kesi dhuluma kijinsia, tumeweza kurefer to the rightful agencies na kuhakikisha kwamba mtu amepata haki yake. Kĩlivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Silikalĩ nene ya Kenya kwĩsĩla mũvĩa wa ũĩmi nĩkũendeea na kwaĩlya ũĩmi wa kaawa kauntinĩ ila itoeasya ũĩmi wa kaawa ta nzĩa ya kũendeea kwaĩlĩlya ene nthĩ mĩkalĩle yoo kwĩsĩla ũkwati kumana na ũĩmi wa kaawa. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo kya kũmathuthya amwe ma aĩmi na aũngamĩi ma ikundi ila itoeasya ũĩmi wa kaawa kuma kauntinĩ syĩ kĩvathũkany'o, mwene kĩvĩla wa Kenya Planters Cooperative Union, Njeru Ndwiga, nĩwetie kana Kenya nĩyaĩlĩte kwĩthĩwa na ũtonyi mwĩanĩu wa kũĩma kaawa na kũĩkĩĩthya nĩkwakwatĩkana kwa thooa wa nthĩ kwa kĩla mwene nthĩ, vala wakũlya kaunti syĩ kĩvathũkany'o kũendeea kũmakwata kw'oko aĩmi ma kaawa kwa nzĩa syĩ kĩvathũkany'o. Caro. Ĩtina wa kũtwaĩsya kĩkalo vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, na amwe ma aĩmi na aũngamĩi ma imwe sya ikundi ila sitwaĩsya ũĩmi wa kaawa kauntinĩ sya Masaku, Makueni, Ilovi, Kajiado, Kiambu na Taita Taveta, mwene kĩvĩla wa Kenya Planters Cooperative Union Njeru Ndwiga nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya nĩyaĩlya ũĩmi wa kaawa vaa nthĩ ya Kenya, vala waumbũla kana ũĩmi wa kaawa nĩwendete nthĩ, nũndũ oyu Kenya yĩ namba 5 kwa ũĩmi wa kaawa ĩlembetanĩ ya Africa, na vau mbeenĩ ĩneethwa namba 2, na kwoou kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũĩmi no nginya mekĩe mĩtalatala mĩseo ya kwaĩlya ũĩmi ũũ. And we've come down from 150,000 metric tons of coffee. And we used to be number 2 in Africa. Now we are number 5. In 2 years' time, we should be back where we were, because now Kenyans now have also embraced coffee farming, and they are getting back into coffee farming seriously. O yĩngĩ, Njeru nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ kaunti syĩ kĩvathũkany'o ila itwaĩsya ũĩmi wa kaawa kũĩkĩĩthya nĩsyakwata kw'oko ũĩmi ũũ no kana kwaĩlya ũkwati wa ene nthĩ kwĩsĩla ũĩmi ũũ. Aiweta kaunti ya Kirinyaga tayo ĩtongoetye kwa ũĩmi wa kaawa vaa nthĩ ya Kenya. And once we do that, my anticipation or anticipation of my committee is that by the end of next year, we will have in excess of 300,000 new farmers, no, 30,000 new farmers who are not in coffee before. O vamwe na ũu, Njeru nĩwaweta kana ũng'ei wa kaawa ũla wĩthĩĩte ũikũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya nĩ kumanwa na ũtongoi mũthũku wa ikundi syĩ kĩvathũkany'o, vala wamenda aĩmi kũĩkĩĩthya nĩmethĩwa me ngũnũ ngalĩkonĩ ya kũsakũa aũngamĩi ma ikundi syoo sya ũĩmi wa kaawa. First suspects are the officials of that cooperative society. Nake ũla waĩ mũmbunge wa tene wa Kaiti, Richard Makenga, na nĩ mũĩmi wa kaawa kauntinĩ ya Makueni, nĩwaweta kana thĩna mũnene ũla ũmekũmbĩlĩte aĩmi ma kaawa nĩ kũkosa mbeũ na ndawa ila syaĩlĩte sya mbolea, vala yu wamyenda silikalĩ kũendeea kũmakwata kw'oko aĩmi ma kaawa, na mũno mũno andũ ma mũika no kana kũkĩlya ũkwati woo. Zile matatizo ambao wakulima wa kahawa wanapitia, mwanzo ni kutokuwa na mbegu za kahawa. Ya pili ni kutohamasishwa kuelewa jinsi wanaweza kupanda kahawa na kuendelea kuongezea ile production ya kahawa. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masaku nĩ Caro wa Mũnyoki. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Makueni Lucy Mũlili nĩwavingũa mũlati wa kĩw'ũ wa Yandia wadinĩ ya Emali Mulala. Mũlati ũla ũseũviw'e nĩ walani wa Floka. Mũlati ũũ wĩkwatĩwa kũtethya ene nthĩ mbee wa 4,000 na kĩw'ũ kĩtheu kya kũnyw'a na kũtũmĩa mĩsyĩnĩ yoo maũndũnĩ kĩvathũkany'o ta nĩma, vala kĩw'ũ kĩĩ kĩkwĩthĩwa kĩkwatĩkana nthĩnĩ wa isese mũonza ila ikwakwa ũtũinĩ wa kwa Soo, kwa Mbindo, kwa Mũtie, Kanyonyo, kwa Mũlandi, Kativani na Mũselele. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Mũnini wa ngavana wa Makueni Lucy Mũlili na kavindanĩ kala wavingũa mũlati ũũ, nĩwaweta wĩthĩwa ũitethya mbee wa ene nthĩ 4000 kwĩsĩla kwakwa kwa iosiki mũonza isionĩ sya kwa Soo, kwa Mbindo, kwa Mũtie na maũtũi angĩ. Kĩw'ũ kĩĩ ti kĩseo, na nĩnoona kana mũradi, andũ ala manakũnie mũradi ũsu wa extension na solarization nĩmũnakũnie wĩa mũseo. Kwĩw'a mũradi ndwavandalaisiwa, nĩnamanya mwĩ andũ mwĩ na ndaĩa na mĩradi yenyu ĩla ĩnĩũkũnwa nĩ silikalĩ. Nũndũ kũndũ kũngĩ wĩthĩawa aya nĩmekie ata? Nĩmatilile. Na vaa Emali ve na andũ aingĩ mũno matwaĩtwe vau polisi nũndũ wa kũtila waya, mata kwosa kyaũ. Lakini kĩĩ kyenyu nĩmũsũvĩie na kyongelwa kwongelwa CCTV. Wathengeea vau, twaĩle kwona visa waku na tũyũmantha vala wĩ na tũikwosa. Ũte na kĩĩ, Mũlili aiweta kana nũtetheesya ũĩmi wa matukũ aa kwĩsĩla ũvandi wa mĩũnda mĩnini ya mũsyĩnĩ. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ MCA wa Emali Mũlala kaũntĩnĩ ya Makueni, Cosmas Mũtũnga. Maendeeo asu, those 21 water projects twĩkĩte na Governor Mutula. Governor Mutula nĩwe governor number one among the 47 governors in terms of financial discipline. Nũndũ nĩkalaa katika nzama ĩla ĩsiasya mang'otole. In Kenya, we've been praised by Senate severally. Yu syĩndũ isu syĩ 27, ta ketha twĩthĩwa twĩ na relationship nzeo na governor, yo nĩtũsyĩka? That is my take. Na no mwana ngatavasya andũ makwa kĩla kĩseo na kĩla kĩte kyaũ. Mũlati ũũ wĩkwatĩwa kũmina ngusanĩsyo sya mũo wa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩĩ na mawĩthyũlũlũko make. Tũkomanĩaa vaya ũsĩnĩ ũũ, tũkova mang'oi vu na nĩvo tũnyusaa kĩw'ũ. Kĩla mũndũ na ĩng'oi ĩla yake na ũendaa vaya ũsĩnĩ ũkathi kwovya lainĩ. Na yu ũtanu ũla nĩ naw'o nũmwe nũndũ kĩw'ũ kyu nĩkĩnambatie vaya kĩĩmanĩ. Na nyie yu kwakwa nĩvingũa kĩw'ũ vu nza ngathamba, ngang'ithya ng'ombe. Aĩ na kwakwa kwĩ sukuma na manyanya na kĩtũngũũ. Nyie yu ĩsavu yĩla nĩkĩte, nĩkĩte ĩsavu ya ũthi kũwa sukalĩ na maiani. Mũtongoi TV kuma Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma Mũlei Mũlinge nĩmatwĩte mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, ũla nĩ ũkava wa mbee ĩtina ĩvinda ĩte yĩasa ũkava wa kelĩ nũlikĩte. Tũsisye maũvoo ala manengetwe ũito mathangũnĩ maitũ, ĩthangũ ya The Standard na ĩthangũ ya The Daily Nation. Twĩthĩane ĩtina ĩvinda ĩte yĩasa.